Hei, tere, tere, hei, privet. Oh, kallid sõbrad, no hei, hei, kuidas läheb? No vot, ma sellest tahaks rääkida, dragi друзья, dragi drugi. Ma tahaks sellest rääkida, et mis ma mõtlen sellest, mis praegu selles segaduses, no seal ja siin ja. Ühesõnaga, ma tahaks öelda, et mis oli see suurim viga, meie planeedil Eestis, Euroopas? Suurim viga, 21. sajandi suurim viga oli see, et vaata, kui 1,5 aastat tagasi, 2020, tuli informatsioon meediast, et see oli 1,5 aastat tagasi umbes, et ohoho, Hiinas tuleb hirmus viirus, tapav, surmav, mingi hirmus jube viirus tuleb ja appi, appi, mis me teeme, on vaja midagi teha. Vot oli viga see, kui arstid ja ne viroloogid ja need nii-öelda viroloogid, eksperdid ja spetsialistid ütlesid, mis me teeme, on vaja midagi teha, hakkame midagi teha, hakkame kaitsma ennast. Vot see oli suur viga. Ei olnud vaja teha mitte midagi, vot paberi peal kirjutasin juba. Mitte midagi oli vaja teha. Ja ilmus minu raamat. Õnneks on sõna vaba. Eelmisel aastal ilmus oktoobril. No sellest, siin ma olen kirjutanud sellest, et kuidas on see optimistlik lahendus sellest situatsioonist. Ja, aga see koroonaviirus on meie sajandi suurim pettus, segadus ja hirmus. See tegib nagu sõda, kolmas maailmasõda. Tekitab. Informatsioon tuli 1,5 aastat tagasi. Ei olnud vaja teha mitte midagi, absoluutselt. Ma kordan, ma ei väsi, et ma kordan. Oli vaja teha mitte midagi. Eesti valitsus ja arstid Eesti, nad kuulades, et viirus mingi tuleb, on ja mis me teeme? Me ei tee mitte midagi. Rootsi niimoodi otsus tegi, selline positsioon võttis korraks ja oli väga tubli. Ja vot niimoodi oli vaja mitte midagi, praegu ka ei ole hilja lõpetada seda jama. Mitte mitte mingist maski kandmist, mitte mingist viiruse testi, ei mingi testi, ei mingi vaktsiini, ei mingi maski, ei mingi 2 meetrit, ei mingi piirangud, piirid oli vaja jätta nii nagu on nahtised. Ja vabadus ja julgelt, ei mingi hirm, ei mingi paanika. Seda viirus ja relv on hirm, hirm ja paanika tapab, mitte viirus. Ja see hirm teeb, ne hävitab inimese immuunsüsteemi ja inimene sureb hirmust, mitte mingisugust
Viirust pole materiaalselt olemas, see on ainult sõna. Ma sellest olen palju korda kirjutanud. Ja see jama, see müra ja see kõik kera ja müra. William Shakespeare'i käest küsiti, mis on koronaviirus. Shakespeare vastas, palju kera ei millestki. On, nii on. Absoluutselt ei millestki. See viirus materiaalselt ei ole olemas, viirust pole olemas, on olemas armastus, viirust pole olemas, sest viirus on vaid sõna, ainult hirmutav sõna, mitte rohkem. Ja see sõnal on surma reputatsioon. Ja surma reputatsiooniga sõnad on mõjuvad väga halvasti inimesele, tervisele ja immuunsüsteemile. Immuunsüsteem langeb selle hirmu ees. Aga armastus ja rõõm teeb nii, et immuunsüsteem, Jumala immuunsüsteem, mis meil Jumala poolt on ainult looja poolt. Looduse looja poolt on antud meil immuunsüsteem, vaktsiin ei ole vaja, maskid ei ole vaja, 2 meetri ei ole vaja, 3 meetri ei ole vaja, mitte midagi. Piirangud ei ole vaja, vangistamise inimestele oma majas, ei ole vajadus, ei ole vaja, oli vaja 11, ei mis ma räägin, 1,5 aastat tagasi, ei olnud vaja mitte midagi absoluutselt. Selle, et ma kirjutaks suure sõna, see 20 meetrini tähedega suur selline moto, suur silt. Terve Raikoe platsis, terve Eestis. Mitte midagi oli vaja teha. Mitte absoluutselt. Mitte nii, et 2 päev maskid paneme või ei. Mitte midagi absoluutselt. Ja ei sureks keegi. Ja juhtus midagi halba. Ainult head juhtus. Ainult vabadus. Elaks nagu elame. Ja terve maailmas vaatab. Issand, Eestis nad ei tee mitte midagi ja mitte keegi ei ole, ei suure, midagi ei juhtu, ei midagi halba ei juhtu seal. No kust, mida, millest te räägite, mis jama juhtu? Kuidas võiks viiruse suri, kus see viirust pole olemas, viirust materiaalselt ei ole olemas. Nii et viga, aga veel ole hilja, see viga võiks nüüd parandada, nüüd, et hakatas homse päevaks või üle homse päevaks. Kas miks? Ka mitte praegu nüüd, kohe lõpetame seda viirusi kõik meetmed, onnesti kelles meetmed, ja kõik need piirangud, ei mingi vaktsiini enam, lõpetage, lihtsalt tunnustage, pange maha see instrumentid, need spritsid, pane maha lihtsalt, millega sa testid, topid teine niha, pane maha. Emba inimesele ja ütle, see on minu test juba. Minu test näitab, et sul on kevad, sul on armastus, sul on muusika, sul on rõõm. Mine koju, sa oled terve, kõikile on vaja niimoodi öelda. Kõik istunud, pange maha, ärge kartke julgelt, laske looja mänguse, looja on targem, looja on armastus. Armastusega, rõõmuga. Lihtsalt elage, lihtsalt on vaja elada ja mitte kardma. Ärge valige hirmu. Valige vabadust ja armastus ja rõõm. Ja roosi ja lilled. Kõik head asjad valige. Positiivsed head asjad valime. No uuesnaga vabadus ja rõõm. Meie moto peab olema, on olemas armastus, viirust pole olemas. Kui meie planeeti moto on see, siis planeetis kaob ära, ruttu kohe kaob ära seda viirus, seda jama korona. Nimega viirus, nimega korona. See kaob ära. Disappearate. Kaob ära. Jeesus kuidas ütleb, sa ole terve, mine koju, sa ei ütlenud, ta ei ütlenud. Oi, sul on vaja mingi tableti,
Oi, kas sul on palavik? Kas sa oled, kas, kuidas sinu uisuga on? Kas oled, kas uni, kas magad hästi? Tõuse üles, mine koju, sa oled terve. Kristuse meetod töötab ideaalselt. Oli vaja teha mitte midagi ja teeme homse päevaks Eesti valitsus, Eesti arstid. Lõpetage palun seda tsirkuse. Kõige efektiivse ja humaanne, kõige hea variant on see viiruse puhul teha mitte midagi. Mitte midagi absoluutselt. Kordan veel. Mitu korda? Mitte midagi, mitte midagi, absoluutselt mitte midagi ei ole vaja teha. Absoluutselt lihtsalt elage. Viirus pole materiaalselt olemas ja ei ole vaja mitte midagi teha. Näiteks homse päevaks ei mingi maski, ei mingi vaktsiini ja ei juhtu midagi. Keegi ei sure. Ma tean, mis ma räägin. Mitte keegi ei sure sellest. Okei. Ma kordan ja kordan. Miks? Sellepärast, et mida veel öelda? See on põhiteema. See on põhiasi, mis on vaja teha, et ei teeks midagi. On vaja seda teha, mis ma räägin, et ei teeks midagi rohkem ja nonsenslik, igasugused absurdsed asjad ja mitte kummalik. See maailmasõda, kolmas maailmasõda lõpeb. See julmus lõpeb. Jah, vot nii. Ma olen 100% kindel, 100% olen kindel sellest, mis ma räägin. Et 100% olen kindel, et viirust materiaalselt ei eksisteeri. No vot, aga on olemas armastus, on olemas suvi ja varsti on sügis. Ja vot nii, september on varsti ja oktoober ja ilu on ilus, ilu on suurepärane.